teman-teman, aku Beruang Bubu. Hari ini kita belajar apa yang harus dilakukan saat batuk atau bersin. Kalau mau batuk atau bersin, jangan sembarangan ya. Tutup mulutmu pakai tisu, seperti ini. Nggak ada tisu? Gunakan siku lenganmu, jangan tangan ya. Biar nggak menyebarkan kuman. Kalau sudah, buang tisu ke tempat sampah dan cuci tangan pakai sabun. Ingat ya, etika batuk itu penting. Bubu jadi sehat, teman-teman juga senang.